Misie Jean-Claude Bibi, bonzour e bienveni. Mersi ou'nn reponn prezan a linvitasion de la RGA pou sa some 2025 la, kom panelis. Antan ki avoka, anbasader dan plizier pei, ou'nn osi travay o Nasion Zini, ou'nn former Attorney General osi, ou'nn travay avek boukou sindika tel ki la RGA elmem, e ou'nn dan la sesion Legal and Constitutional Pathways pou le some. Alor, dir nou ki ou resanti par rapor a sa some la, e ki bann propozision osi ou panse nou Rodrig nou kapav adopte par rapor a lide referandom, lotodeterminasion e lindepandans. Premierman, mo bien kontan e enn privilez pou gagn enn linvitasion de la RGA. E kan mo bann pwin de vi, li pa selman pwin de vi enn avoka, sa wi, me osi enn vie kamarad de la RGA depi 1975. Regilierman, mo vinn Rodrig, mo ti Rodrig de fwa an septam, de fwa an oktob, pou bann travay lakour. Donk, mo'nn touzour bien interese ek Rodrig. E dayer, bon, apre ti gagn lotonomi an 2002, pandan 2 ou 3 an, mo'nn ed a prepar so bann lalwa, so bann regleman. Donk, mo bien kontan ki mo gagn lokazion ankor vinn sa some la. Enn zafer ki mo krwar enn Morisien, kan li vinn enn konferans koumsa, li bizin kler dan so latet. Eski mo vinn enn konferans kot mwa kom Morisien, mo pe donn mo lavi ki lepep rodrige bizin fer ou pa fer, oubien plito, pou koumans depi koumansman, larealite, mo Morisien, me pou mwa, lepep rodrige osi enn pep morisien. Bon, mo explike dan mo papie yer, dan lalwa Moris, dan nou konstitision, e o zie de lalwa internasional, Moris, se enn archipel. La Repiblik de Moris, se enn archipel kot ena Moris, Sin-Brandon, Agalega, Rodrig, mem Tromelin e le Chagos. Donk, lakestion, se ki sa lantite ki nou apel Moris la, li konpri Rodrig. Bann Rodrige ek Morisien ena mem paspor, ena mem kart didantite. Donk, pou mwa, mo vinn enn konferans kot bann Morisien pe koze ant zot, me dan sa seksion dan bann Morisien la, ena sertennman enn pep distink, se lepep rodrige. Me lepep rodrige, pou mwa, li klerman, ziridikman e politikman, li enn pep morisien, me li bon osi ki lepep Rodrig examine ki opsion ki ena devan li. Bon, mo dir, li pli fasil pou mwa antan ki Morisien fer mo komanter lor enn lot konpozant di pep morisien. Mo pa la pou donn leson o pep rodrige, me mwa, mo dir ou, mo get lepep rodrige parey kouma mo get enn lezot Morisien. Pou mwa, li dan lintere tou Morisien, ikonpri lepep rodrige, ki nou devlop, ki nou amenn bann transformasion neseser dan nou Leta morisien, dan gouvernman Repiblik Moris. Dan enn repiblik kot ena regilierman eleksion, ena bann parti politik ki vinn ek bann program, parey kouma isi, ena depi lotonomi, ena RRA, ena bann parti politik ki eli bann manb, ki vinn bann komiser e ki zer Rodrig. E si zot vini ek enn program, e mwa, mo panse, veritab deba, se enn deba ant bann program ki pou amenn enn pli gran zistis sosial, mo pa mem dir ziska enn sistem sosialis, ki pou amenn boukou pli degalite e de devlopman pou tou Morisien. Ke se swa pou lafam morisienn, e lafam morisienn, mo konpri donk lafam rodrigez, pou lazenes de tou sa Repiblik de Larchipel la, se sa kalite program la. Parski kan nou pe koz bann zafer kouma lotonomi ek lindepandans, nou bizin konpran, sa pe arive dan enn kontex internasional ki bien, bien konplike. Se enn sistem internasional kot ena bann gran pwisans ki souvan an konfli. Par exanp, ena enn konfli ant Lerop aktielman ek Larisi. l'OTAN, Linion Eropeenn kont Larisi, ena menas konfli dan Venezuela, ena enn zenosid ki ankor pe kontigne, enn lorer ki ena an Izrael. Se dan sa kontex la ki nou devlopman. E enn kontex non selman politik, me enn kontex ekonomik. E sa kontex ekonomik la, mwa, mo trouve ki lekonomi internasional, neoliberal, setadir siper kapitalis, li dan enn gran difikilte. Fas a li, nou pe gagn enn nouvo sistem, enn nouvo blok ki pe devlope, ki apel BRICS, kot ena Lasinn, Brezil, Larisi, Sid Afrik, e dot pei inportan ankor. E nou pou bizin, alor, Moris pou bizin, to ou tar, konpran kot so lintere ete, ki bann bezwin so lekonomi pou ete. E nou bizin konpran, nou lekonomi, kouma mo dir, nou la, mo pe koz Moris e Rodrig, et cetera, nou pa enn gran fakter dan lekonomi. Nou popilasion pa mem 2 milion dimoun. Nou kapav ena enn pozision stratezik dan Losean Indien, me an term ekonomik, nou pez preske zero dan lekonomi mondial. E pourtan, nou depann boukou lor lekonomi internasional, lor seki arive dan lekonomi internasional pou nou sirvi, parski nou inport boukou zafer, nou bizin petrol, nou bizin, et cetera. Donk, pou mwa, veritab opsion pou Rodrig kouma pou Moris, se ki lazenes rodrige, se ki bann travayer rodrige, bann intelektiel rodrige, bann Rodrige e Morisien, e devlop enn linite fas a sa bann problem ki konfront zot la. Parski ena bann problem grav osi, se problem ekolozik, pou lanvironnman, me osi problem alimanter. Detanzantan, nou trouve bann pri monte, inflasion, pri manze vinn mari ser dan Moris, kouma dan Rodrig. E kan linflasion monte, kan bann manze vinn ser, li poz enn problem ki manier bann klas popiler kapav viv e sirviv. Se sa bann problem la, dapre mwa, ki nou bann popilasion, Morisien, Rodrige, et cetera, se sa ki nou bizin fer fas, e sa ki nou kapav konfronte, e natirelman, sa pou bizin demann reform de Leta morisien, de Leta repiblikin morisien, de larepiblik, pou bizin bann transformasion politik osi, plis demokrasi, kouma mo dir, plis de zistis sosial, e avek enn bit ki nou bizin kone, ki bann konpran ki manier nou pou konfront bann danze ki le kapitalis internasional e lokal, e mem le kapitalis alinterier Moris, bann problem ki zot poze pou lepep morisien e lepep rodrige. Vwala. Alor, Misie Bibi, ou'nn kontribie dan bann regulations de RRA Act. Pandan nou bann sesion, sirtou kote Youth Convention, bann la inn mansione ki personelman zot inn trouve ki ena boukou mankman mintnan, ki limit desizion, priz de desizion de nou bann depite dan Lasanble Rezional. Alor, par rapor a ou, ki ou panse kapav fer par rapor a sa bann regleman la, kouma kapav donn enpe plis de liberte de desizion o nivo Rodrig? Premierman, bon, difisil pou mwa pou al donn leson, me li kler ki sirman pou bizin ankor plis, mem kouma mo ti fer sa travay la, mo ti vini, mo krwar, apepre enn fwa par mwa ou de fwa tou le 3 mwa, ki pa kapav sifi. Me otan ki mo kone, ena aktielman enn nouvo legal advisor opre de la RRA. Si mo pa tronpe, se Misie Chetan Baboolal, mo krwar, mo pa tro sir. Me li kler ki probableman pou bizin gete si pa bizin ankor expertiz legal opre de la RRA pou amelior so travay, so randman, et cetera, an sa term la. Me ena enn kestion met plis resours dedan, se tou, wi. Sa se bann RRA ki bizin desid sa. Dakor. Alor, enn mesaz a lazenes rodrige, ki ou mesaz par rapor a tou seki ou'nn tann bann kestion pandan bann diferan panel de diskision? Mesaz pou lazenes rodrige, li pou enpe mem mesaz ki mo resevwar mem depi, pa selman mo paran, me lezot dimoun osi. Me sey konpran ki pe arive otour de nou. Sirtou ena boukou internet, ena boukou linformasion, me mo ankor panse ki tan mo vie ze, li inportan ki pas boukou letan lir. Parski pran nek lir vit-vit lor internet, lor enn lekran, me aste liv, lir, e sirtou sey konpran seki pe pase, non selman dan lemond, non selman ki pe pase dan nou vilaz, dan nou lavil, dan nou pei, e sey konpran ki lien ena ant bann evennman dan nou vilaz, dan nou pei, dan politik nou pei, ki lien sa ena ek seki pe arive a lexteryer. Se bizin, fransman, li pa difisil pou gagn linformasion. Me selman, malerezman, aster li difisil fer ladistinksion ant linformasion e lapropagand. Hein, enn pake linformasion lor internet, me bizin konn swazir ki bann podcast ki inform ou, ki provok enn diskision, provok deba, oubien bann demagog ki nek vini koze, propoz bann solision fasil. Pou mwa, se enn kestion de linformasion. E informasion, analize, e sirtou diskite, bizin ena dialog ek dimoun. Ou kapav pa ou mem konpran tou. Mwa, li extrememan inportan ena diskision avek lezot dimoun. Pa pou al tom dakor ou dezakor ar zot, me pou ogmant ou kapasite de konpran. Konpran, se tou. Antouka, dan lavi, parfwa ou bizin plore, parfwa ou bizin riye. Me konpran pli inportan ki riye ek plore. Ou pou touzour gagn letan, ou pou ena touzour rezon pou plore, ou pou ena touzour rezon pou riye. Me ou bizin trouv bann bon rezon pou kifer ou bizin konpran kiksoz. Mersi boukou, mersi pou mesaz ki ranpli avek boukou konsey pou lazenes e mersi pou kontribision osi. Ok.